mauliate madihita na sa hasuhuton. Ima natabak kilalahod din ganibasa ni debata. Dinatabba dihita. Bilang-bilang tabba dihita sada rumah tangga. Imalas ni rohata. Ima uloto sadaryon. Di salani ima kababa. Do samarohata. Asara mangulaho kita. Ta jalo majo tuan ni uloto te. Do samarohata te. Di hamu parmusi nami. Amang padde nami. Ada pe musik, ada dong pe. Itu. Amang padde nami. Gabi. Ada orang say mulai hami tor nami. Perjolo majo amang padde nami. Alu hodang majo tu amatta. Nomor tua de beta. Asa di jongjongi hami nasa suhuton. Asa deli hodame narga nasa murungi. Ima di namang ulaun. Adat. Hami itu hula-hula nami. Marga sinurat. Dapat namang. Gabe horas di hamupan dinami dapat todamang ma alu-alu hodamang ma tu sahala ni opong nami si Raja Lubang Gaul dapat namang gabe majalah horas di hamupan dinami alu-alu hodamang ma tu amat raja inatta soripada nang sudema nalia nalolo dapat namang gabe jala horas ay dia adong anon humurang pakateon nami pangalakaon nami dohok pardalan nami alu-alu hodamang ma teboras panititano suang soni manang tung panggonggomi ni ingan anon dapat namang gabe majalah horas di hamu padani para musik nami sonari pe siajur mula topa didolok na kusuk bohit mulani rumah ijuk mulani rumah gorga mulani anak mabisuk mulani rumah roha amang padani nami pedamang madihami godang mula las pedomu ma tu godang soba mana tadinya tabarun dia saya lihat tema pada nami dihamu dihita sana huton bapa dihamu ka bapa ko alalau mangalia nama dosrohata so dia do tabay nasa hatop ido atong so na matabay na kawa tajala magodang liat mangalia mahita sahali cukup sahali ala na situasi do ka bapa wah padabot di babaku hasutom bolon bodoh tulhali sahali ma jadi sahali mangalia mahita tiak kana baru jehamu parmusin nami asalia panggawian lia parhora sa pinutani ulaut tasadarion dinasti rohanami baik dihami gondang lihat parmusin nami
godang sawe-sawe, godang pohol, las disima tabado mudo godang sa permar meme, dos rohata, dihamo ka babako. Edo, jadi perjoloman non, opong siagil, mamohol, las marsa permar meme mabayan, palida ko masongonin na sinetak ni pamaretay. Nangi, baru berikut pamu saya udah, dung saya non terisamping nama hamuna dulu. Kababa. May madugod ang obat. Molodo, ingat aja lu udah kami itu ada. Aku cakot dah. Iya. Isa ta para musita na Apo. Aku cakot dah. Atur dah, ucapkan ringan bang. Bama na bro. Bama musita nami. Naboton.
madihamu na boru nami, amang boru nami, lai nami, iboto nami, suang sonima nang akka bere ibe bere nami, tung takasdo las ni roha nami di baik kamu, rohamu mendapat kami akan hula-hula muna. Nua tung las itu tu roha nami dia kababay namun akan aboru. Hatanin nama dua do nama dok. Kumutur dak kadak kabatul ini ebeng-ebeng. Rohamu kamang moru nami. Marsot batu hami akan hula-hulamu. Huhut mardong akebeng. Sidoron nami kamang moru na baru. Tutik-titik kanan nengro. Itabe Tuhan tamadi hamu akapasamotan. Ditabe Tuhan tamadi hamu akahipason. Suang-suang ma dia kabar sikolan. Tumalona akaberei. Molo dong dope na so dapok karejo sa tibu mo dapok karejo. Tudulot peto kamu dapot persaulian. Tuturu ape dapotan apa baga nalobak. Sudah obote mahami di hamu amang baru nami. Wah kana baru dos marohata. Ate kababa tajalo masih tiu-tiu wasahatan. Kados marohata ate. Pak amang permusin nami. Itahin nami tiu ibadu panguhatan. Baim madi hami godang si tiu-tiu las padamu ma atu hasahatan. Jangan pasahat kami. Lewat tubuh kami kedua di sini. Song lima toga si paholon boru bere ibe bere terlumobi ma di hamu dong amar padan nami si hotang boru bere ibe bere sabar dalam hamu kababa di hamu hula-hula nami bona nyari bona tulang siaturi si haloho hula-hula nami mulai sian namar hamarangi namar tina dohon doho hula-hula na poso si hoping omma partikian pasatami tu rajai hula-hula nami mau lutung adong naso ristar goreau hula-hula pada tikion asing ni hula-hula ni abangan isomma pasatami partikian tu hamu karaja nami mau hula-hula nami hula-hula ni abangan marga sinurat nasian pangururan alam ngaju pang partikian raja nami raja belon upasahataya mga partikian on tu rajai nungarade hami manomonomo haroni rajai jadi akababa ala sekali masuk nama sudah horong ni hula-hula mulai sak hula-hula ni abangan doh bonanyari bona tulang siya turi siya halo doh sudah mata nama margawar hula-hula asa tatamu-tamu siya no kita Hihita marga sinurat doho peparan nyo putta sila sambungan doho peparan nyo putta toga sinurat bere narong tinggal 5 tahun saksongan nilang di hamu boru nami doho rombongan nasya samosir tulang nami rajai sibolon satu hula-hula pargidang doho tulang narobot nami doho pariban nami pepartu jauh-jauh ni raja di boruta asa rometa tuinganan na pirarade ni raja di pamorota sidok boti mahami sian suhut parboru mardonga mauliate asa tamu hula-hula ta
suhut. Asam berbadi sita. Lauro dari boruta marsopahu ita. Ita suhut. Dohot tulang nami. Hatani nama dua nama dok manang nama lo hula ikosobao do. Adong hatani nama dua nama dok. Dak sudah pulung yang kau sakuk balia. Molo tung pihola mars tangam marsopo hami roto do pan ni rajai. Papenan nami nasadia. Las semaraw ni rajai. Soni ma suara nami raja nami. Bahari ita secara suhuton. Dohot hula. Maranus mahita dawa nami. Satabi ma dia mataraza inatta sori pada. Jadi naroha Amerik situasi tempatok kita. Molohami sian hula akka bona tulang. Soni nakin ngadus roha dohos raja sia turi. Dos maroha. Molope donga sepakale na boros sonari marga sinurat. Soba muna andok kami. Di nabasahat to dila nakabasu-basu isi kita rap manotor dos maroha soalnya Panginoon namin Kabel Yesus majalah berkata horas pakaul. raja nami. Jadi soni ma ate. Dos marow hatta. Mau ati ma molosian hami. Tawai Tulang persiapan si bolot. asa lau hita manaba Si tulu tulak. binauli do hami molo lungga di jalo hamu baho jalo hami. Songoni ma pangiduan nami. Dos maro haisi sa jalo do. Kami kuragan. Jadi adong pangiduan nami di hamusu marga lubang gaul. Gawe tulang. Ala tempat nami di pudi-pudio. Molo hami madok di kondisado hami. Gawe tulang isoba Olo. raja. Dihita tulang marga si bolon. Song-songoni do terombongan. Rohita tuson di hararuano kita. Song-songoni do tulah-ulah nami sa luhuna. Rombongan nami. Perkelengon ni hula-hula nami ang marga lubang gaul. Marsoba tu adopan ni rajai. Marga sinurat dohot sude matahe rombongan na. Bay ma godang sabay permusin nami.
Soni mah raja nami, raja Di padianak punta ada doum nang pepabanan ni hami hula muna nang sosa dia. matutu. Amang parkos nami. Ilok kata ni na tua-tua. Anak doi siat dairi baru dia tong sianak kola. Ibibir doi na itolonan nang tabona. Seperti yang pada ini mai sejala si pola loja amang parkosin nami. Daerah kami damang bajo godang si totoran nami hubuk mamolol boru nami alarang dairi ma amang parkosin nami. Gabe, beta na bota promosi nami.
roy tanpa tupahami hula-hula muna. Molo pe hola ko pohol hami hamu buru nami. Tong ma amang baru malas roha hamu saluhut na buru nami. Disilok na dua-dua baru. Ay mardulat siya batu dulat na yamang baru. Tapa masuk bayat tong tutabu-tabu. Hata pasu-pasu na pinasa ni hamu saluhut na. Hula-hula muna buat kamu mayang baru marto kan. Songoni mahata siap kami. Gabi majalah Horas Raja Nami Raja Bulan. Itahin namu altio di ba itu panguhatan. Adong debe? Bah. Ayo bertebak-tebak kan uli lasro Raja Nami. Olo. Kadang kita buah botong nak. Olo. Suara kamu pariban nami. Adong debe lau si pasah atau di pariban nami. Satoki dah. Satoki. Unang madedekku. Bang. Olo. Bodo. Toki dah. Toki. Sawati songonon. Hitan margor nomor tarian. Ate, sawati tajalo. Hula 2 kali goyang. Ceng. Gabi. Jadi para musik nami. Ada kau ngazo nagirang-girangi ya so. Tunggu kami coba pariban nami. Oleh pak. Dapat tepar musik nami. Baik musik na. Nagirang-girangi. Apa musik? Ini basta buru nomor paribanon. Iya. Sudah. Terjadi. Bah, pariban namin ngabe teh. Bersama rohata teh. Ano manguse manikobi marjoket kinabasahaton perhitian di bahasa teh dos marata teh. Kabariban nami. Gabe horas jadi sok nimati raja nami. Gabi. Kalau masih tio hasatan teh. Gabi. Dia mau parmusin nami. Kita hina mual tio di bayi penguhatan. Bayi mah dihami godang si tio. Las padomu mah tuh hasatan. Kamu kenapa?
tu raja ni parhobas nami. Manuk kumahami di kamu. Tutuluni si marajane pasaton nami. Langsung mo amang. Wajo to perburu. Mula tema. Di suku-suku Ah. muna molo kami senada dua. Naman dokon pasata uma tujuluni perburu. So ni mah paneron nami tu hamuna bonan hasuton. Mula tema. Langsung ma. Langsung. Allah, naro. Unang joloy bagi ikani iddah pedakororis. Ya. Unang Ano? joy bagi iddah ikan. Yoga sa sadaro marhitelas ni rohata. Siya kami pergeleng umumar galubang kaol. Adong di patu pahami ni sosongo tudu si pangano. Molo tong songo die peon. Raja nami las marohani rajay. Majalo ang giya ma tuari na mangi huto mama sumasu. Hamudihan pergeleng umuna. Asa gabe ne hula nami. Sinupahanon nami. Asa buwi do pe ujaga sa no patupan nami. Asa si titi si gopago lang pangarahau no. Oti susadia pi si pangan nabuy tarpato pahami. Amat tadi mata matong anggo namang goki pas. Palilis. Boti baraja nami. Palilis. Atur hamu si bagi kanile. Idea. Maksud tu ikonanong do di bawah sebulan. Torson mga baru. Olah. Eh? Olah. Di hari dahulu di bulan dari ganon. Dinang majalo pasu-pasu pardonga sari peon. Hela nami do boru nami siap bagas doroni itu hatta. Bison Huku dia pelang anong dopiddahan nih. Huku dia anong dopiddahan. Mabuani dan naras do dek ke sitio-tio. Asa Husi tio ngadong? ma amang baru Ma. baru di hamu saluhuna. Panelian Husina anong dopiddahan. Carian. Uduru mahamu tu dolok damo tap paga loma. Tuken nami, anong? Datio. Doron nami mamang baru. Molotuk pesongan ina buh batu pahami. Dek ke sitio-tio do dan naras malpok kamu na amang baru dak kupakahami holit. Nggo holit dengan langom medi hami. Nyat dorok do hami amang baru. Siat tau toba. Husonin dahan. Do malo nami. Madaram dek ke sitio-tio siat tau toba. Asi marohani Olah. Namasmur. Itu tabana ma. Husan coba kamu, husan. Boy lu Nyan. Nyan iddah dang anong dopiddahan nih. Kalau orang kau ulang tahun ulang dari enggak tua ka air. Oleh na. Olo. Sabar hamu. Yang baru. Asa iro na dua titi segopa kolang-kolang rahuk na. Oh ti dia yang baru de batama namang ko ipaso-paso na. Matutu. Ija buni. Ija buna pungpris ka penang dopiddahan nih. Saat Peholo tuwe bere na yung pasat tami las maro hamu na tiyang maro. Not na anong dopiddahan. Raja Lahore. Ido di bere nami. Ijolo ni hasuhu tot na anong dopiddahan nih. Dibaga sa partikiano, dibaga sa las ni Rohatta. Dinamatyalo paso-paso pandungon sa repiok kamu. Siya tuhat na barhiti-hiti na posona. Dibaga sa lima hami tulang mo las rohanami. Masilo sumonidot sinak akan itu tulang mo. Kuwak kami sonin di halas dohot dekke. Si tio-tio dekke si budur-udur. Siyang giyak matutu. Las rohani badam muna, las rohani itu di muna. Non, si bagiddahan nih, si bagiddahan anong dopison. Ulaw ta sa daryon. Mula tung songon ape. Natarpas hatam itu. Isi lang dapotan iddah dope. Las maroha muna. Ay bagi halakabik kan nih. Aku. Tasalam. Pasatame ma tutalang nami. Siat turi. asik kok besok kami amang baru. Siat turi si haloho. Jadi Sony mah. Ay di si termangan dikit-dikit kamu. Roha mulai. Ala pamuida mo na. Kami idalas do dekan na dio. So tung manari tabaran ng tadi mo na. Ima silo na ito ang akang guru nami. Nga ba idahan ni kasi ko pemerdala sudah? Iso las roha nami. Marhitio nong majalo pamasok-masok parbaga ko. Sian. Amat tadi bata marhite na pasanay. Nyon lah. Ang giya madu. Pasa leh. So Tulu halak perhatian ni tanyang nami. Opat? Dalas. Las marani badamu las orang taudim. Dekken na tiyo dekken na mokmok. Say tu tiyo na makaparni abamu. Pas-pason ni amat tadi bata. Asal onay masong natin na dua. Asa tinitip tinar pa hotang barauna. Oti sosadia be na bu pasatan tu di basa tiko say amat tadi bata ma manggogi pas-pasuna. Jalan. Abah dia mau bonah siuton. Sa tahu mah tu panggulan ni huria. Allah. Jadi sangoni ma dihita. Maladong lepen ahurang lebien notaring oris panganota. Ano pe Tahu rai.
Poso Bulung. Masuk ke Roson. Sama Wita Sian Barjono. Huria. Suhut Tarian. Sian Huria. Tarian ya. Punguanina. Masa usu. Serihita sudah rombongan na siya sa mo. Sir, Roro Hami. kolot warong juro Lima budi siya pacu tonga-tonga wonon. ni Rete. Marsia juak Na kira. batari dahon. Ida ka sa Nadoho na hita dohan rombongan manas na ni siya sa mo. Roha. Sir. Ima di na majalo. Noma. Paso-paso parang serepyon. Ima yan nakota sa itong ni Bagason. Iya Ronami, si Ronami, lumuwi ma. Di pengantin baru. Totong ma, ninalaho pa jong jokon. Keluarga na beruha mo. Totong ma, Tuhan pajuluha muna. Jala totong ma ingotamu. Tuhan, nalaho mangulaw na kola muna. Lumuwi ma, nalaho pa jong jokon. Parmatanggaon na beruha mo asa mariti. Boy, songon na nilo ni Pangulian. Atay Tuhan inakin, mariti jamiti. Noma, tuha mo hula-hula namin gurning. Di bagasalas ni Roha muna. Hula-hula Sa ni hatu Rodi Marlita. Uduna. Ang giyama, 17 son. Lam di tabay mamu kasilas ni Roha. Sayang giyama, davo man iluan muna, Jepang ma ni jala muna. Siburian. Songonima, siyan hami, siya tonga-tonga ni Huriata, mulate ma. Sa hatita diulag sa daryon. Baru Penang Ces. di abang nami do kakak nami, rodo hami Barus. na poso ni gereja tai, dinadohot tami marlas ni roha. Oh, di mahula-hula daw sa na daryon. marang-marang sa luna. Tangyang nami siya na poso, sayang giya magabi keluarga si Tiruok kamu tujuan. Hula-hula na Martino doon. Keluarga na gabi, maranak marboru. Hula-hula na Jala marang-marang sa na luna. boy, keluarga si Tiruon, terlumobi ma di joloni Tuhani. Tungadong pendongan sotik na boy tarpatupas yan na poso, Pasatita, ma. abang kakak. Hu. Unang berek kamu siya. Huria, godang Katolik na Persauran. manamatik na. Alay say yang gia matutu anay pasak nami i tonggi ma tugula. Hula-hula na asin ma marang-marang sa tusira. luna. Songoni mahata siya kami na poso, moliate. Opartu
Gokod do jojo muna to huriata. Dong kita dong. Rohuria. Radio Hamidison sentong Roh, ari Jang. huriatay. Narap makalasok kita ari sa darion. Di parlumatang kaon ni Boro ni Huriay. Na siya jolo muna. Nang madjalo paso-paso pardongan sa repion na sida. Siyan debata marhite na posonay. Saratang yang dohita sa luhuk na. Sayang giat manasida. Boru taon, boru ni Huriaon. Gabi keluarga si Bonlas ni Roha di tonga-tongata. Natotong mangulahon hata di debata. Hasta tarida totong holong di debata marhite na sida. Tuhita sa luhuk na tarlumoy ma di keluarga para anak dohot parboru. Jadi di sana ni tangyang nami soon hatay na tua madohoron nami tubon la matuwa si koru di ni purbatua. Saya di paso-paso debata mahamu tubuan anak dohot boru dongat tametong marlas ni Roha saha tuna sa matua. Jadi mo tung songon ipe kata nami di suna dong doh patu pahami sian huriata songon kenangan tuh munana dua sebagai umat sian parsaoran berupa ulos kenangan waktu songon dia benon nabuh pas atami las maroha mo tianggi tangyang nami maro tangyang ni huriatai sayang giat matuar namang huton totok kamu di pasu-pasu di bata di dongay di bata pardalan ni parumatang muna sa totong di bagasan las ni Rohate. Lao pasatos. Olo. Lao pasatos siluan nami mami kubonan sa hasuhuton. Asa banang mang idina go na si Roha. Dung sipilon mengarede ma estem na poso pangburuan. Rohok pasti solu-solu. Iyo lo. Manggoro Parsoki. Doa si Roha doa tinggalkan
puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana atas berkat dan kasih karunia-Nya, kita masih dapat berkumpul di halaman ini dengan keadaan berbahagia. Dan hampe madok muliate do Tuhan suhutan, sialani ila do Tuhami waktu dan tempat untuk melakukan acara atau sesuai dengan ADRT kami. Jadi kami dari STM Muda Mudi Pangguruan mengucapkan selamat berbahagia untuk teman kami Yoki Lumban Gaul. Semoga menjadi keluarga yang bahagia dan semoga menjadi keluarga Naboi Sitiruan di tengah-tengah masyarakat. Jadi holanido Naboi terpasat kami, saya danai tulang pasahat, unang bebe biasa martetek layar ate. Holanido Naboi terpasat kami mau liate. Ibu menakyan hiu, ijo mur kicang niseng. Saya tubuh ma anak muna nama lomar kiu-kiu, do nama lomar leng. Aso nang song kita te kala-kala. Anak ni parpangguruan mena tuboru ni parpangururan. Saya tubuh ma anak muna si parguruan do boru muna naboi si guruan. Matutu. Rumah ni ijo mena tu rumah ni goroga. Saya tubuh ma anak muna nabi suk do boru muna nama lomar roha. Matutu. Sa di Solo sa tulubuan. Tung songonope. Parro nami doho akka ibon nami selas marohamdik sa ma tuparorasan jala yung ang Tuhan. Matutu. Iro. Bek kamu majo si Raya Ketumba Ali di jauh kamu dah. Asih. Wahada surhata jolia pohai mala inaman nuracara medau.
las ni rohana ni papangunia ka keluarga ta na makahulang ita. Caput tamu alis saheli bulus do belgehian. Tulu hello otong ba. Tulu heli. Asa ipasik ka patutu bagas. Allah. Tulu heli. Bekamu ma, para men. Mula ada nakaning pada ko partelu romahamu. Tulu heli majapuk dainang. Sada. Dua. Unang alak habis. Dak siya ano ni katong nay. Tulu, nga. Ito si kopi mo mga tongan ibagas, on. Si kopi mo mga tongan ibagas, ya ka na boro namin, ang boro namin. Dia. Roa akado doan namin pertiga-tiga, otik kurang, otik tampala si pujian. Otik tampala si ataon, kurang siapa si pujian. Ison kami penguk kami. Amang perkoci. Baik musik. Jadi ada sebab musik tak mau lihat tema di hamu pertiga-tiga na adong di tempaton. Kami. Sikop tabojo si pada uson na sa tapasikko joon alana law makatay na mangitarap do ulah-ulata. Raja nami dinarohami madakotor rajai syaturi dohot si haroho dilang marsakap anak kota dohot buluta nyembadalo pasu-pasu patungo saripion siap bagas doroni hatta. Raja nami asa buak kamu mabarsite tanyang muna. Asang giat di pasu-pasu Tuhan on. Keluarga na bahagia. Naolo mangihut na buhay mo pangihutan. Ito nga tongata terdubuhi ma di dulo ni Tuhan ni. Rada nami di tikyon. Dinaro kami madapoto na jay siya turido siya hanoho. Nunga husalo kami sinamot na gulang siyan budutay. Molopi rada nami. Songo onon na buho pasatami kada purna jay. Las marohani rajai. Turi dohot siharoho ba dohonon nami marada nami damang madi dulu kami ma dipudi kami madi dulu damang ma di dulu mula dong akka ulang na linggat di buruton sisa da bulu mahita rada nami sisa da ibebere muto sangoni rada nami lagu batu pahami sinamot ni buruton. Asal orang nanya masuk ni dok ni dua titi sikopa kolang lahu na. Otik susahnya raja nami senamok ni berutai na kupatata itu hamuna. Rajai siaturi dohot siharoho debatama namang kohi pasu-pasuna. Sungguh dipahami raja nami mardongam mauliate taruh. Betul. Mula tima di tuata, mula nang dita salu nak. Diamu marga sinurat hani akka pertubuhan marapun perborota marga lubang kaul. Nunga takka suber kami ima di akka namar siaholong kita. Dari dano di akka pabenamu. Dang puluk rohamuna holok kamu. Mangaton na pinatuban ni raja ni perborota marga lubang kaul. Dijuhu penakaning ibadari dahamudo na sisada anak kita sisada boru tu pergelengota marga lubang kaul. Las dison di pesat tamu pinggan nahot asa hok matong panggabian hot nang parasa dihita di akan namar gula-gula baru do na poratiar anggiap metutu tutiarna dala tujulu tutiarna dala tu jahe diaka dihita namar hula-hula baru.
Siang soni ringgi setio sara. Siang giak mamamita mata dewata. Saya itu tio nama akaparnya wata. Pas-pasonnya mata dewata. Soni mason na mga lusi. Siya kamu apar sunay marka sinurat. Siang soni mang dio. Do boru aloho. Anong pebor sinurat to? Hai ma. Bagitu panud maanggo marga sinurut. Alani ma diorong kuburu. Ay dia adong. Akahakurang di tong ni keluarga. So terperdolo mga lualu tu baba to Tuhan ako mga lualu da beruda. Asal nai ma so natan ni na dua-dua. Asa pinat ko kujurma dito binitabian. Tu dia hamu bere boru mangalaka se tu sima dabotan persaulian. Matutu. Bupa 25 molo merdala ko tu dolok say dabotan aka pabagan aloa maho. Molo so tu ruan say dabotan mual na dioma. Ang giat tujulon na riyon. Say hatok maho dililiti at dorm. Asa no naima son hatani panipuli sa ni solo masa tuwotan ni tigaras. Lungay pa sa to ada nagok tulo-ulam. Tuhami sa na tulang mo. Sa isa mga mo tu panggabian. Matutu. So ni mason mga po siyan hami marka sa turo aloho. Mauli ate ba dirajai siya turi dohot siya aloho. Asa marsul puluh pak kami. Amang parmusik nami. Abang kundang na so marsul puluh kami na marhamarang. Kursi. Mereka apa? Kursi. Presiden. Nami matuhamuna. Ulos. Nalas. Palas diagin, palas tordi. Seperti kianon. Semasu may dibeta. Segejang momornya kang bor na poru. Pagutiw aka galing taon. Sa totoo karong nabuhay mga jari sugot to kagaling taon. Wala na kudulanon. Bulitong songon niya po na ang baru. Tupipison. Sa pakabal ng madibeta. Iyak ka ba paswasuna. Iyak ka ang baru namin do aka na baru namin. So kung hindi masirohon namin, ito ka munang puro namin. Wala ito ba? Napin ba mga parmusit namin? So pasan namin. Ulos. Palas diaging, palas tordi. Kung puro namin, bakawa mang nauparusi. Malate. Nari may diat to. Ulos pasamodon. Ulos kauri. Sigat jang rapuan. Pasal Mariga ide,
Terus sama Bang Bro. Nah, pahudul pengantin mak. Moloon. Olo mak. Oleh nang. Oleh nang. Oleh. Oleh. Olo mak. Olo mak. Olo mak. Oke. Malihat mari Tuhan, malihat mari tonga-tongata, di hari naringkat di bulan naringkanon. Dikot itu dohotolay. Nung majalo paso-paso parbugasok kamu siya joron itu hani. Majalo paso-paso parbugasok kamu siya joron itu hani. Sahata sa ulo mahamu tudolo tutoruan. Marsi may minan songo lapak ni kaul. Marsi tukola songo suha di urubian. Di pangiduak ku tuhamu dua itu doho lekku. Marsi ololo mahamu. Saya dapat dokan si saya pangiduan. Saya adalah seni roha. Jadi asasa nauli saat nadingkan songon na tua-tua honokku. Bunane puli dolo ni stapongan. Ari mudo gabe molo totong dohami marsi pau di hutan. Matutu. Polalak tu baksi kodu. Tuwanana tu babor mahmu ibotokku dok laiku dongamu matong saur batua. Matutu. Emeni terbatua perlingkuman ni si borok. Di Batarong ko sila tua, sure mahita di Paroro. Saat ni Solu, saat tu botean. Kubasa tamen non ito, ulos helaon do olekku. Sesa mamutu bang gabian, si rohani Tuhan saat tu barhorasan. Mau lihat. Jadi permusik nami. Gabi amang. Sonaba ulos helaon namang, bama musik nai. Raja nami. Sai hot maho di hatuan mi tadi kong haposo tua pangalaho malo malo maho baru marsia doba marsia juan mabu marsada roha ora
terima ihala nami patikyanon pasatami matar songon Lopez ni ihala nami patikyanon buat damang may halaku kaparubasan yakka huluhulam mertusoni patibis lai siapa hafal hamba di bata wala niyo kudulanon gonggom damang mon madar omay no nagawari inna ito na julo songon na iba mazalo padar hela jadi buwan mo na magpaparubasan doa kaparidatan songon iba sinuhon nami tuhela nami wala ma damang ma kauparusi Pamusina madar hela Binasada di Tuhani Tungsoboy sirangoni Osmaroham inang baruni Dong aku gabe saur matua Hugora tulu-tulu halak masuk matuson. Tulu-tulu halak. Ate, mengarade ma Papurnomo. Payagil. Patu abu tolu. Siayu do tidak. Songon iba atas ya kami marunga melihat apeon. Bana mang pamusi. Ba musina. Mengarade ma Abdulonor. Abdullah Jengoto. Gawe tulang. Las dan dina boru dah. Bana mang pamusi pedang lah. Orang gaul. Ulos solong may tatu bunta. Lo mau itu ulos holongon warna omat dan holong nami itu hamu ibotok kudo like kuate burju mamu layate itu burju tu si matuam itu bolo ibu toh homo rohani si matuam burju si matuam itu honon ate oh kita kuda aju itu kile kuda ma Raja Nami musik nai sono menakakani muka menagokir itu kuda jadi omban hawan itu ayo jadi omba karudami botok kuda beno busikna bama usikna Raja Nabi Sinari
Do jong kami nongai sudi na margol hula-hula tulangmu opungmu sudi mo nongai kami sun. Menutupan na berstabak kami hatan na uling gembay. Ito ipatikyanon masalah sorhanam. Inang boy igar na boruon ada na marhite-hite-ho amak ka nagudangmu. Jadi ilas ni rohanami ito. Nga masawil ka rohanami jala uli rohanami. Alay. Mula si rohanami ito. Una ipailaho hamak ka nagudangmu. Hita pugos. Naing manian. Sibuan las ni roha ho jala las rohanak kang borotod wakana terlumi maka akaidam maka tinuluham mo wala niyo kudulanon. Mula tipis pa ito. Ulos na buhay tarbuak kami. So na falas sa bedam mo, ipatikyanon. Masalas mo rahami to, muluhami. Mayang daktar to kami to. So ano mo so tiki. Ila tuha ko kita. Alay, tikyanon ito, las mo raham. Ila lay, hola ni may ito, sila nami, doon pesan nami. So tumbay lah kami kada tutuam, ibig ko, wala ni kudulanon. So nakunot ting, memang go torok do hita. Alam ga bukos, ito bukos do hita. So tung tuarida bukos tay wala no kudulanon. So ni usiro nako iburuk kudo helakku. Selas marhamu, uli marhamu. So ni usiro nami tu aka buruk kudo ibotokku mula tema. Hato katapen. Sabar, sabar.
Jangan apa pun tua dobe aku ni nang lawi. Jadi molo pengalaman ni rumah tangga onon, ngojulo hai medele ni. Dangarong na tamat nama rumah tangga. Dah? Di parmemon. Dah? Songo dia mah ya karuhu ni nama rumah tangga. Songo ni mah iruhu ni keluarga di dena turu. Dah na baru dah? Jadi songo ni mah ipapun amate. Ate lubang gaul. Ayah saya suku-sukudur hakku nuk pesul pakita. Ya si dia buru-buru na zawi subular ide saya pahusoro bawa pukul nerako. Alai holong medo cinta. Ate mau hatanong cinta kasih. Unang marpabuat ikam mangaliad do. Nonongan na baron. Lang panidaging do. Satu pikiran ikam mabuat ikam mangaliad ikam berusaha mo. Ate. Jadi sirahon nami. Ilas ni rohay seperti kianon. Molo beholang nak kabuhin na depak doa kau pung miso na mangudam nung asuli kay botom balas marohata sisa datang yang may tahu Tuhan ni asirohana paso-paso hamu siya sehat jalaolo hamu marsya holongan marsadaro hay baga sa rumah tangga ate jadi song hatamian non ulos ito rabon dalam di holong do totongi baga sa keluarga ta asimarohan Tuhan lasma badamu las pertodemu pas pason itu hatta berhiti katang nami hula-hula muna. Ate, asa dapat sonit na tua. Tubulak la tubuh si koru di dulu ni berubah tua. Ipas-pas di batama tu hamu tua na dohok boru dong atas horma tua. Matutu. Asa titinatin. Asa upas hatami. Songo daran ni horong. Kejawang mana hopar husi. Ay, tu sol golpea la hora, tu pare la llegada. Songo dong kia na lobi pataria. Alai sudera gele kia terjadi hahurana. Aku kido na margaria. Ay
hamu hita suhut. Asik ko be kami. Doho di buru nami. Prisabat ni bata do nama dokon hagabeon hamuraon hasang afon. Asi maruani amat tadi bata. Apa mo nama farwen at warna mangiu marite diari na huli diari na dingganon nang mazalo masuan parang serpeok kamu. Jadi don. Kami dongon. Rotuson. Langsung namain na ay dokon. Tio matio. Koordinator na siya peraduan, do penasehat. Rotuson na pong Petra. Jinong diuduk di Terhirimau Di padanong diuduk di Tersono uangnya somari pola Holong di dua ito Terberengau Marsiti do betang ako Terberengau Rapamu bersih dapari Dong ambi ale ito Jangan orang marale patu dong aki alai palua jolomi naung diutuk di tunglo mobo dito habilita lau diho nahu sol soli seko urapa berbada itu Gabi. Gudang doro siya dayrion. Maksud nami sila, dohoto baru, ala nang butuh kamu keluarga na baru, utok kamu mapungani na dong di kabupaten dayrion. Jadi on, ala huton day na ngodo, pungani, o puta ko na wuron sa kabupaten Samosir, akan umaka pengurus na. O makuputay madokon nyon, songon ni dokon ni situa-tua, tuba lama tuba sikorung di dolok ni furbatua tuba anak mahamu tuba boru donga muna matong saur matua ima hasahatanna tiup pamu farbo ini asa ato dabu akas nakapa do sini rohamu amang parbusi nami asa upasa satami ba. Bulan di pedang itu, na boy do mano
pernikahan kalian. Selamat memasuki babak baru. Saya marlas ni roha mamu julan nyareo nanggi. Marsi paolo-oloan. Ngagudang nakaning hatay dokon. Sarupa mahata nami. Sarupa matang yang nami. Tangyang marsi tangyang mahita. Anon si kopi mate. Diari na uli di bulan na ding ganon. Tongon mayatong di pugo ni alamammu. Di namadjalo pasu-pasu pardongan sa ribeyon. Ang ginami siyan bagas joro ni Tuhan. Marhite na pasona. Jadi asa takas sita marsita daan nate. Amang na tua-tua. Moloaw maruda mau. Naparo ni siho dia naom mau. Adorang so sahat pe ulot ta sa darion nung atakas sutada moloang gikon na burjude. Suang songone man ang dihouda inang uda hatanin na matuan na madok. Ador haduk ka matutugo ni lopo ador hati titutugo ni horbo. Nang sarmatua ma. Udak kudoh inang udo aku pa itu pahopo. Sahat matong tu namar nini, sahat tu namar no. Matutu. Songoni mariho. Molo sa sitong na. Aw marni ko tao. Ditiking ulo nila. Na bulan 2. Baru yung balay. Marlas ni Roame. Tatutu di partigyan lon. Pangiduan manotong tomat na nomor 2 di bata. Asa topak ni si malungun meno persoalan ni si mamora. Salpo matong nalungun. Siya totongan ni keluarga. Sinurat. Roma aka silas ni Roma. Matutu. Rangem. Naburju doho. Patari na mahaburju hommi. Tuhula-hulam. Suang-songan ni na mardonga tubo. Nang mardonga sa huta. Asalam ditabay Tuhan. Diho na sinakapan ni Roham. Ido tangyang ta. Nang diho piana. Ho dia na. Napinasada ni Tuhan. Naso jadi sirangon ni Jolma. Atong ho maho di parumah tanggamu. Patarida baru ni raja ho. Asa sangapo di keluarga besar marga marbut. Saha atong hatanin na tua-tua. Dakkan yarirang men na peak ditongan yonan. Badamu matong soros hirang. Padimu ma hot marsigong boma. Asa tu dolo do perbubuan tu rua penanggalan. Jupang matong na niluluammu. Dabo ma najinalahan. Saha solo nito gue matong tu berarti atau home di rodang ni bulan. Anok ku pasahat tami ulos nagajangon. Anggiat mamita mamaso ma amat tanah mertua di bata. Sa rumah itu panggabian. Sahat tu parhorasan jalahuhut di pasu-pasu Tuhan. Songoni mahata. Sianau amang barum.
Kusik kopi habi mate, Raja Bolon. Amarangin ang songonia ka na borum do paribammu. Molo tong pesogodian no kasahatan ni ulo sa naboy terbaik kami di hamu baru nami. Amat tadi batama na manggok ibas pasuna. Sayang dia maranak merboru mahamu tutulan daron. Asima rohani Tuhan song katanya dua-dua masih nok-nokku. Sapil-pil manda idugul-dugul si horpo ilodud-lodud. Tubuh mana mula jadi pemimpin baru muna menjadi dokter. Mau boy pas sekolah kamu. Mau lihat mak? Pan musik naik. para di batu anami saat tu hula-hula nami saluhu na doho hula-hula bakti doho sali romamu rasa nami di jauh-jauh nami rohami tulangmu dohot na tulangmu di baga seperti kianon nung atong malas sa tituro hanami afala di ulaut di baga seperti kianon ima di nama jalo pasu-pasu parlungan saripeon
ibebere nami di bagasan tikyon, siyan tuhatta marhite-hite na posona. Hamya katulang mo doon na tulang mo mandokon. Mangido tu tuhatta, saya di paso-paso tuhatta mahamuna, gabe rumah tangga na berbahagia. Jala rumah tangga sioloy hatani Tuhan. Jadi sidohonokku, sidohonon nami ak katulang mo, sada rohamuna pada laton par rumah tangga muna. Jadi uduk ni muse dohonokku do tuhamu di arina naing roon asa marsia jua-jua kamu bere. Asa tubuh di hamu sadani roha dapok ma panggabian di hamu. Jadi disok kami tulangmu doakan na tulangmu. Sada roha nami dinanaing pasahaton ulos nagajang si Torok Rabu. Mulotong songonope na tarpato pahami tulangmu do na tulangmu sotong manarida badamu ng patondua mo bere. Di bagasan ni masidohoron nami tu bere nami di bagasan patikianon amang namalo nami. Kau pasahata mi jo ulos ya tulang. Bajo na partusi. Tulang. Dito. Sinura do podo mamuna. Ibuan na tulang mo do sa limut, asalasa mo. Unang terpakya mo jo bodarion. Bodari sogo asa pakya mo. Sogo pakya mo sogo. Las rohani. Borginon ng pula marulos. Perkilengon nami ima marga Lubanggaol. Gawe to lang. Tarlumuvima di bere nami si Dodwaing. Bere bawa doho, bere boru-boru. Isoro hami tulang mo doho akan na tulang mo. Suang songoni nang akarobongan. Di sialani, adong do diwak kami songon si palas daging manang si palas todi. Tung songon dia be anongan, tipis ni manang hapal ni. Di berek kuna dua, baunang manilay ni ulosi, di berek ibotok kuda doho berek kuda. Alay, adong songono si dohonokku. Adong do pesan ni edamu, silin ni, doho si diska. Suang songoni nang edam si beta. Tung songoni pe anon adong kadona ito da las roham ito dohot di berek ku bawa da songoni majolo hata sianau molo ahai ta bayang giku dang alani gugota alai holong na siya tuhanido na marasi roha tuhita di bagasan sa dirion. Jadi di sope nang roau tantem tung peau na ro tantem sian batam dang boiro alai mungkin adong kadona kan di pasahan kaningan. Jadi las maroham danang, jadi itu hela nami si Lubanggaol, mungkin dang halano pe hita pajumpa. Sebelum on nga 2 hari hita pajumpa, ho jol madabur judo. Sebelum ope kita nga ketemu di pangururan, jadi ho jol mas nabur judo. Jadi seanggiat ma habur jomi pertahakon saat tunasor matua. Sada marohamuna doho boruon. Di bagasan las ni roha, di bagasan jut ni roha pe iko sadado roha menghadapi keluarga. Sadanay sidohonok. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan menjadi bisa dicontoh. Hemma tutu. Na, suk dia na dete, oleh teku. Jadi suri hatani na dua-dua mulai siang garija satu ditikon. Dohonon nami masongon didok nina dua-dua marador maasimun merperbuya tajau hata na uli hata na dengkan hata pasu-pasu na pinasaha ni bangula ni huriatta terlumobi hula-hula apu hamu man nomor tongan ni jeb matutu asa tinata
Dabo mana ni luluan, cupa mana sinalahan. Songoni mamang baru sidok boti mahami. Mau lihat ya betul. Gabi amang. Laguna. Dapat. Bahay namang. Hey!
Bata Manggoro Persoti. Raja Lubangkal. Bola songoni ibang baru. Hasahatan di pasu-pasu. Sian hami saluhuna. Horong ni hula-hula muna. Nanyabangan. Basir horon nami. Lasma rohani amuang moro nami saluhuna. Sayang gia manuk julan narion. Bohi tatotong ibagasan lasmi roha. Tarlu mobi ma di boru nami. Doh di hela nami. Paraho kamu may to sude doh le. Boda nauli. Akka babat tabe habe toro dodison paribamuna bedison songoni manang nadi pasogi roh kamu memang nangek mamu marsiajar di bagasan ada ton donon nami ma Atau roh kamu siya ni ahana. oh lo ambor Oh, soni lo. mang bor Jadi asik kau besar rajai. unga memang bor Bang detik ijo hami raja nami asa ijo hami jo hula-hula. Mangalaksana jo hami parjolo tu rajai siaturi dohot si haloho. Raja nami raja belun. Melutung pe upu di rajai ala rajai don no papuon pinubus itu dimo beremon. Kutong ni baga sangop panipuli ni uleota. Mangalaksana majo hami tu rajai siaturi dohot si burian. Bersuara hamu raja nami. Lau pasahatan nami tu sude horong ni hula-hula. Hula-hula nai mulai siang kijang sampai tu hula-hula na posong doho tulang bona tulang macar nahor. Hula-hula nami situmorang. Hula-hula nami taba. Bona nyari situmorang. Hula-hula nami namar hamarangi. Doho hula-hula nami namar tinadohon. Suang-suang manang di hula-hula nami hula-hula na poso si hobbing. Asa sabar dalam mamu raja nami. Partiken na ni baca tabi matu rajai. Konon nami dioleh dotto itu. Mau lihat ya madiho. Boydo di batu paho. Ulamon. Abala di bagasa tikyon. Macelas dalauli rohanami. Hami katulang. Lumobi marah doho diaka hula-hulam.
ang giduli namin na sa pangalan na boro diho. Alani matong martangyang nagumos mahami to amat tadi bata. Asa tuak ka rin namang ito marhiti pinita ni ulaw mon. Doon namin madihosay gajang mo umur dihole. Doon dito ko. Tutoro na makapinopar mo. Paso-pason itu hatay. Gabi mana ni ulam. Nung nga jalo hami. Di dalam niya kasoba ni humo hami katulang mo. Di parnako ni matanya rin nasugot. Atong doon namin songon hata ni paso-pason ni parjolo diholay doto ito. Ador hadung ka tanggo tumugulobo. Ador hati di tanggo tumuguhorbo. Marhite pinita ni ulaw mo sa darion. Tangyang nami atong tuamat ta debata. Pepeng sarmatua maho patugutugon ni pahopo. Saha matong tunamar ni, saha tunamar nono. Hema tutu. Hema di obere, omahami akka opung mo. Tulang ni babak mon. Molobe torok sobiga hami naro di bagas sa tikyon. Taboto do diopas ni ulaw no, masan yak kaulaw nakapesta. Gudang ak kamarhalangan na uli. Na parjolo Panginoon namin sotong manarita roham. Jupa makaulaw, tuwak ka rin naman ito, buhay ripaham yak katulang mo. Na disodoho na siya po napasugi. Alani di hobere, doto, boru hasian. Di baga sa tikyo, di na ngujak ho sa dari na baru. Sa rumah tangga na baru. Nung gudang akabuda, akajamita, naong pinasaha ni Pangulan ni Huria, marhitak ka hula-hula, marhitak ka mataraja. Sidohonon nami, pangaripunan na otik na nama. Di hamu na dua, di nama muka rumah tangga hamu. Na para julu sahali, ikut totong hamu marhabiara tu di batang. Asa buo tu songo dia bendo, di dalam ni haroro nami, pasahat to dalam ni pasu-pasu marhiti ulus nagajang si toro rapu. Tangyang nami tong gajang madihamu barita gabi, barita horas. Songo torok ni rabu ni uloson, songo ni manang torok niya kapinopar mulai dohoto ito, dohoto bere dohoto buru hasiat tu hari namang ito paso-paso itu hatay. Atong diho bere dohoto diho boru, dohonon nami songon hata ni paso-paso at diha muna dua. Asa artia do bonanyari si pahasa do bonani bulan. Tu hari namang ihuto na tong ngasi marohan yamat tadi bata di paso-paso mapar rumah tangga muna. Tu madihamu namalong matahi. Dohot boru na gabi boy pangalua-lua. Hema tutu. Hema tutu. Songod dalan yak kabasu-basu ng sepahatan namin. So naurok kami nakin. Bolos yan hami badjar nahor. Alaudu ni ulaw di nasugut. Mamerin yak kabartikia kita. Molobe rap doho di son. Parjuluan no tulay nami doho iboto nami baru mangihuk matu bere nami doho iboto nami. Las marohamu jalauli jala mangaradi mahamu. Hataon hata sitaba pinasahat yak kau bardipulung. Ibere komeneris solaro ho pawa tujabu bere meriti debatiar martang yang datu Tuhan asa kat ni roham asa dipatulus Tuhan jalan nunga tulus be sa tu sadarion jadi hatani situ Tuhan nama sidonokku tu bere komeneris firma bokki bal ma pasalongan firma tu dini bereku jala julu ma pasamotan ador haduka ma patugu lobu sarma tua ma bereku doho ibadokku laho patugu pahopo. Nang songoni di Parhitek kalas di roha. Songoni mah di opason las di roha doon. Jadi molo hami mangido aladong do hubuan. Jadi kan pangidoan nami majo mangido majo hami tu para musik. Ala sihol rohani anak kon namion di ulau nilai naon. Bagaimana majo namarit dehu la sima totor nami. Soalnya Bang Irwan nami itu musik.
Songoni mak dihamu hula-hula nami nasauduran unang sikko imek kamu raja nang perhitian di pasu-pasu unang itor mulak raja nami roro behabila dapat raja Songoni mak Molobe tungholat tulay namyo doho tubera namyo kupasa tamin di baga tikyon las dalaw lima rohamuna songon nido ni hatabatagi dua silop baga dong sada silop papuli molobe tuk tulay nami doho tubera nami pasat tabi saluhu nama upinok parina poro nami dapotanuli atong doho nami masong natani pasu-pasuan asa tepulan ni sebagading nasade di bagdidingan marhite kaulonan tong saha toro jakari namang ihu dihamuna saluhu na pinok parina poro nami nang dihamuak karena ramaranggi amang boronami marga lupang gaul. Horas matok kamu di pasu-pasu Tuhan jalatung takas betotong marsi pairing-ringan. Hema dudu. Sidok buti. Natulaku. Opung doli. Opung boru. Nang akain ang boku saluhuna. Doh di akaleku. Di holong niru hamuni katulang. Opung doli opung boru. Nung takas be di pasahat tamu Tuhami. Nung atung di pohol hamu be si majujung nami jalan nunga tung di tanya kamu be hami marhite aka tanya muna karaja nami marhite karaja nami raja ni tulang ikorodo hami marsoba tujulu muna moro betu kolana tangan na sobai raja nami raja ni tulang bahama benon sawan ni ni siwa tua dang sudah indah pugurung nang gawe takok jadi belia dang sudah indah ada doh nang pe babaenan na sadia. Gabi ang atau memang pada nami. Gabi emang gabi. Amang pada nami bay majo. Gabi. Musina sitala sai. Baik persiapan lau Sari dabaya, gadi
ni tulang. Gabi ang baru gabi. Mau tu sekali benak kari. Sabba nami, holat tangan sabbai. Marulup kamu ke tulang nami. Opung duli nami do opung baru nami. Rodi sudah mahu deh. Uduran yang ke tulangi. Nah, upasang nami. Martangi yang nagongos mamotong tu amat tani bata. Boy, darot tami akan duluan. Jupang nali jalahan. Asa boy, lebu sangat pamura jalami. Raja di tulang. Toka ari-ari na negro. Patawan nami aka anak pilih semua. Sorry majo, hatana uli do anane tulang benon nami sama mani puli ni sabani uhum nami tuhan muka tulang nami saluhna mau lihat ma Mau lihat ya mak, amang baru. Soni mah dijuang lomak nang soni babu-babuan. Horas mamu saluk nang baru nami na tinggal di huta. Horas menang na tinggal di Bangarat. Tobu babu kami mah hata nauli hata pasu-pasu tuhamuna. Asa hormos di kota dosi sampang nawalu. Parbutuha mangalili permata mangalu-alu. Di balian dotong macapala di huta do ang umar ngalu-ngalu. Hata nauli hata pasu nang pinasa nami. Songoni nang pinasa ni mataraja na to soribada. Iya muna tung takas matong apu hamu martongan di jago. Matutus manang-manang bang boros di wasatan ni ma. Setuju di wasatan ni ma. Isi mamita. Dos rota. Iyo binait tu manuhatan. Baik. Gabe ama. Sahat di solu, sai sahat ma, jatuh beteda. Horas ma, tutu. Si haloho. Partikian na uli raja na may pasatay ma. Nain na namin di son. Tuita siaturi borutama sada bere bebere alai di sima doho pariban ima sagala doho sitohang doho naboru ima sitorus manurung doho pardede doho maboru ima hala si raja guguk nasian pasurnauli baru Dapok makan uli, dapok makan dinggak kanok kejaran nyari. Pakak mahotang. Turia hamu mangalaka, saya tu sima hamu dapat. Songoni mas suara syak nami, marga sialo apa rasia ada panglebur depak. Hula-hula nami. Di bagasa patikyonon, rodo hami, ima tulang sikomping. Sedih dalam negara tulang sikomping kami, tulang ni babam. Ima tulang. Jadi songoni nang dihamu punami di son. Rodo hami nuai. Digokko do jojo ni bapak do oma rodo hami sian markasi hobbing mana so dia penot tipis do hafal di ulos na lau pinasa nami tuamu las roni badan las roni to dimuna mau late ma iba si rono nami kamu sakai markasi hobbing mau late mau lihat itu lang jadi upasatan matula-ula nami rajai si hotang kuda diri tulang tema di Tuhan oleh tema di kita leku doto ibotokku pilas rohamune tong do hami marlas di roha nangpe perjonjong nami songono nggak dibagas porngin ulela mulu di gidungon itu mau nacas samu ale-ale julu jebumuna don talas somma jadi itu itu dang dapola gudang dohonon nami to le las maroham songon hata naman do labat adong napi na imana atop adong na duna mulutong apal ipartikyot ito di pasato songon ada nago tuhula-hulam siya turis wak songoni tuhami tulangmu molo apala tulangmu ito nga dong bina manguluk. Hami akay botom na matubo ni tulangmu. Alay. Sahat do dabini apala na tulangmu. Serenay naman na tulangmu na manguluk. Sahat dabina las maroham tungadong pe dititipat. Songot
mangulo si dagingmu ale tangyang na tutuhani setotong do asa totong dabo pasu-pasu siya tuhani imana buhay na tapat bire na berumah tangga ale inguma sama jamita nakin iko percaya diri doho asa buhay ho maju unang marpos ni roha o tujolma ikut tu di batado marpos ni roha pe diulaho ale malumang hiro tu di bata sitabon na pasu-pasu na diho molo binigi sehari-hari memang doa pala dongan ni umaon na mangula ale nga berumah tangga ko ngasing bidapur mo notoma jidola nyodo pesan ni tulang tuho padao maak kabar buruk udang begi-begi dos rohamu na dua tulang andalkan Tuhan di dalam rumah tanggamu. Jadi ino na bu. Songono peharoro nami saluhuna las maroham dalai angkia matuarina nengron tu hipas na ho tu kajang na umurmu mangale anak kapoda tu akabere namion saluhuna lao songoni ma di ho ito dang piga sirukas na mabor di bonana dang piga halak saut na sinakap ni rohana pangidohom matutuhani dangala ni gugumon asin ni rohani tuhani do ima pangidohon angkiat pepeng saur matua ho lau pasaham poda tu paparamon lau songonima diholai doh toboru jalo kodang tate alai parjolo maopung baru doh makaino komangihut hitam mamuse mangihut Satabi Raja Bolor Raja nami hula-hula nami tulangi siya turi si haloho ada orang saya jalo rajai musik song lamang apeho perhitian ni pasu-pasu tu helamuna alai musina anak-anak dari mana mang bain kabe dapat
amang boru na perjolo. Gabi ito lang. Amang boru tanggulang be sirongon nami be. Olo panipuli nama pete sa utogu kami bere nami boru nami tubagas. Gabi ito lang. Doon na ima sa natin na dua terlalu di boru ko do ang boru ko. Taparawaho. Si Matuata. Ay dua hamu pengantin sa parok kamu. Si Matuata tulang tayo so. Asa doon na ima sa natin na dua ador haluka ma tugu ni lobu. Ador hadidi ma tugu ni lobu. Pepeng ma ang boru ko na boru ko. Padu paupu. Sa tu nomor ni sa tu nomor nono. Matutu. Di bere nami, dok boru nami. Asal orang nami masuk naten na dua lak, dua sikorong di dulu ni perubah dua. Saya tua anak mamu, dua boru, doamu matong sahur dua. Asal sasa, sul masa tubutan di 3 ras. Nung masa aka ulon manggalarat nagok amang boru nami nang bere nami boru nami. Tuhami hula-hulamu. Saya sa mahamu tu panggabian sa tu parporasan. So ni mas yang hata siya kami selalu. Iya hata tabay yung pasatami tu. Dinaro rajay. Manangnya ko kami marhite ulos pasu-pasuan na besa rajay. Nung atong lasarahan namin, sonari beraja nami. Hata ni na tua-tua daw na madok. Dang sudat pulong iya susako jadi balia. Dang sudat ada doh umum. Molorohami, molutungpe, papainan namin nasusadia. Raja nami, Raja Bodon. Ya tur Raja maju barisan ni Rajai. Asarohami, perkelingan monolah manob barajai. Soni masih dapat di mahami Raja nami. Dihamu jolo ijolo. Ngara dihamu Raja nami. Siap. Abawa ida. Ternyata mah barisan ka Raja nami asa terrohami. Sedia mah berjolo Raja nami asa botohami. Dan nami tulangi rajai syaturi do sealoho bama godang sobai raja nami. Kalau kita berjodoh itu sadar. Kompetisi boro gimana dona mertua horsi dari paroro
Tuna Marsaki, Tuna Dangoli, Gabe Pakapuli. Pasu-pasu kami ya Tuhan, sayu seho damegi. Saya peho kami Tuhan, leo tua gogogi. Di Portidio, ban mau Tuhan, aboran nilas di goha. Tuna Marsaki, Tuna Dangoli, Gabe Pakapuli. Hino, beta hitalo, bersihkan tu jalanan, amin haleluya. Masuk ke jalan abadia do Jehovah, amin haleluya. Ekehon, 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 amin haleluya. Buru nami, dok berenami itu begasmu. Mau bersedia mu. Nunga raja nami. Nangalo nami. Permusik nami, lau papo tu. Sabar namo mamang permusik. Sabar stok kita. Oleh nama mang. Jadi isoro dohami saluhu. Tatangi o tulang. Anong mata bagi? Opungmu, tulangmu, akka naborum, sude mak. Gabi tulang. Lima, namarulau kita di dagasa sadario. Bere. Iho buru. Nah, ijaluhani be nakaning pur sinura mau. Alayo jolo nani bagi buru aturin ho. Olo hupat orang sunari. Tang sidadaho. Dangi akabere. Roma ho tutongan ibekas na amida. Oh, lo tulang. Lo tulang. Pasarohan ni raja. Aku asa boy itadaho sudi. Pungmu, tulangmu, akalem. Dangi. Jadi son arong do dibuat kami ulus sitolok rabu ulus menunggu magwarnyo siang giat matutu menunggu nauli o tujulodne Matutu raja nami. manang HP di ulau kamu mulai mabuka rumah tangga hamuna di bagas sadar Roma tutu di hamuna nauli jala Roma di hamuna na jagat dabere dah. Oh, lo telah. Sohon hatan isi tua masih dohono kutu hamunana dua. Ay merjulak-julak mainna di babila di bagas tabu-tabu. Matutu. Sude akka hatani akka ula-muna. Uang songoni tulang muna. Napa sahatus sadairon. Apo muna may saha tumar tungani jabu. Matutu. Pakak main na hotang. Tudia hamuna leku bereku doho ibotok. Tusi mahamu dapat matutu. Saha ni solu, saha matu batian. Nunga saha betutu. Dia ka ulot ta, ulot ni bapa, ulom ubere. Saha magabe, jala horas-horas. Matutu. Jadi amang pergoci. Gabi amang. Nami mabere nami, tutongan ibagas. Bae malagu rohani kumenang. Atas segala setan, haleluya, haleluya, ku menang.
jolo dihasonangan sahat pisalu sai sahatna betul betul lele ikaralolu sai sahatna bukan orang sadar horas matutu kalau masih hasian Ini Opong Siraja. Opong Siraja sejabat. Siayu Rojo tuh siayu. Tertinggal-tinggal.